ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa hpunau, Wunpawng myu sha ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkap la lu myit ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni August shata praw 2 ya, laban shani re, Jinghpaw shata, Sangan ta, rum 4 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, hkai ga rem ga lamang hpe shawng hkap madat la lu nna, de a hpang, Wenyi n-gun mungga kadun, online kyu hpyi myit sumru lamang hte, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Bosco, Gwitu Jala shana ya na, hkai rem lamang hpe hkap madat hkaja la nga ga. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ngwipyaw hkam kaja nga myit ga ngu, shawng nnan shakram dat nngai. Marang grai htu ai, ndai lanam ta a aten ladaw hta, anhte shinggyim masha ni sha n rai, dusat dumyeng ni a matu mung, machyi makaw ana zunri grai law ai, grai byin loi ai aten ladaw rai nga mali ai. Ndai zawn du hkra ladaw galai shai ai aten hta, dusat dumyeng ni mung, shawoi na zawn nga n pyaw ai hte, shanhte a hkumhkrang n-gun atsam ni yawm mat chye ga ai. Dai majaw, dai ni na ndai hkai ga rem ga lamang hta, nu wa ni chye dat gring ai lanam ta hta u hkabek dumsu nga wa zawn re ai nta hta rem tawn da ai dusat ni hpe gawn lajang na matu, grai hkrak ai ladat ni hpe dusat hpan hpe garan nna tsun dan mat na rai ga ai. Dusat ni a matu nambat langai ningpawt ngu na ahkyak ai lam gaw, dusat ni rawng ai lawng, nta, jasan jaseng ai lam rai nga ai. Hkabek u ni a lawng kata na, jinghkyen n-ga ni hpe madi manyap ai lam n nga hkra, galoi mung hkraw taw hkra, galaw lajang da ya na ahkyak ai. Lawng ni hpe nbung, marang, shim hkra kum nna, galup na ahkyak ai rai tim, n kaja ai sama ni n machyu lu na matu nbung lam hpe mung, atsawm sha lu hkra galaw da ya ra na rai ga ai. Bai dumsu nga ni gaw, hkumpup hkumpa kata, nan a tsap shingbyi nga ai rai yang gaw, aten na wa ai ten hta, shanhte a lagaw ni machyi wa ai, yat wa ai lam ni byin wa chye ga ai. Dai majaw, dumsu nga lawng ni hpe tsaw ai shara ni hta, hka yawng mai ai shara ni hta galaw da ya ai gaw kaja dik rai nga ai. Matut nna, wa ni gaw katsi ai namchyim hpe ra ai rai tim, lanam ta a hka ing ai, madi manyap ai lam ni hpe gaw n ra sharawng ga ai. Wa kasha ni hpe marang hka madip nna, sumwawp ana n byin na matu, atsawm sha makawp maga ya ra na ahkyak nga ga ai. Lawng makau grup yin, shanhte ni maza sa da ai shara ni hta, namhtun shing n rai, latung ana sat tsi ni hpe dingyang gat da ya ai gaw, ja gumhpraw hkyem sa dik ai hku, ana zinli ni a hpyen kaw nna makawp maga ya ai ladat rai nga ai. Wa ni gaw du hkra ladaw a dam hpe grai hkam sha loi ai dusat rai nga ai. Grau nna, nnan sha yu ai wa kasha ni hte chyu n di shi ai wa kasha ni gaw, lanam ta hta marang htu katsi ai a majaw, kan mase ai ana ni, nsa sa lam yu hkrawng hte seng ai ana ni grai byin chye ga ai. Dai ana ni a majaw, lanam ta aten hta wa kasha ni si sum mat ai ni law wa ai mung rai nga ai. Dai re ai majaw, wa kanu hte wa kasha ni nga ai shara ni hta lum lum rai nga shangun lu na matu, wan pu shatu da ya ai, yi hku zawn re ni nep da ya ai gaw kaja dik ai lam rai nga ai. Lanam ta hta gaw dusat ni hta, shanhte sha ai malu masha hte lu ai hka ni kaw nna, law malawng ana ni shakap la ai re ai hpe chye lu ga ai. Aten na na madi manyap taw ai malu masha ni hta yat lawan ai hte kamu lung chye ga ai. Dai malu masha ni gaw anhte rem tawn da ai dusat ni hpe machyi makaw ana zinli ni byin shangun ai rai ga ai. Dai majaw malu masha ni hpe nbung marang shim ai shara hta tawn da na matu grai ahkyak ai rai nga ai. Lahta hte tsun lai wa sai ana ni n byin pru lu na matu kaja dik ai lam ni gaw, lanam ta n shang shi ai aten kaw nna makawp maga na matu ra ai lam ni hpe tau hkrau hkyen lajang ya ai, dusat ni hpe makawp maga tsi htu ya ai lam ni rai nga ai. Grau nna gaw, lanam ta hta rai yang, dusat ni hta manai rawng ai shadang ni grai law ai rai nga ai. Dai majaw, manai hkrat tsi ni jaw sha na matu hpe mung, ahkyak ai ngu nna matut shadum mayu ga ai. Bai nna dusat uhpung kata hta jung taw nga ai, shat n sha hkraw ai, machyi mayu taw zawn re ai dusat ni hpe, laga ngam nga ai dusat ni bai n machyi hkra san san tawn nna, si si lajang ai lam hpe galaw ya ra ai. rem lu rem sha magam bungli galaw nga ai tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni yawng, kun dinghku a sut masa lam ni grau awng dawng rat jat wa u ga ngu kyu hpyi ya let, ndai lamang hpe ndai kaw hpungdim dat nngai law. Ya matut nna, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo hkaw tsun ya na, online kyu hpyi myit sumru lamang hpe na la lu na ga ai. Hkristu hta tsawra ai RVA Jinghpaw lamang hpe hkap mada n-gun jaw nga ai hpunau ni yawng hpe, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shawng shakram dat nngai. Dai ni na akyu hpyi sumru yu na ga baw hpe, Abiding in God's Friendship, Karai Kasang a htingbu tai wa let nga sa ga, ngu nna la ga. Shawng nna chyum mungga hpe hkap mada la ga. Ngai hkan da ai hte maren, nanhte hkan galaw myit yang gaw, nanhte nye a jinghku ni rai nga myit dai. Mayam gaw shi a madu galaw ai amu hpe n chye wu ai majaw, ngai nanhte hpe jinghku ngu nna made ai. Kaning rai nme law, nye Wa kaw nna ngai na la ai lam mahkra ngai nanhte hpe tsun dan made ai. Yawhan laika daw kaba 15 daw kaji 14, 15 hta mu lu ai. Karai Kasang a jinghku hku hkau lam hta anhte a matu hpa lachyum manga ai hpe chye lu na matu, dai ni Karai Kasang a yaw shada ai lam ni hpe Chyoi pra ai Wenyi nang hpe hpaw shadan dan na ahkang jau u. Yawhan laika daw kaba 15 daw kaji 13 hta, jinghku wa a matu, tinang asak nawng kau hkra tsawra ai myit hta grau ai tsawra ai myit kadai mung n nga ai, nga nna tsun dan nga ai. Yesu gaw shi a asak hpe ap nawng kau ai hku nna, tsawra ai myit kaba dik htum ai hpe galaw lai wa sai. Karai Kasang gaw yubak mara a majaw jahten kau hkrum ai ni hpe bai garam lajang na matu, shi a kasha langai sha hpe si shangun na madang adu hkra, nang hte hku hkau lam hpe ra sharawng nga ai. Dai ni, anhte yawng a matu ga san gaw, Yesu hte jinghku hku ai a asi hpe nang hkam sha nga ai kun? Karai Kasang hte matut mahkai nga ai majaw, lu la ai myit dik lam hpe nang hkam la nga ai kun? Dai ni Chyoi pra ai Wenyi a ra sharawng ai lam gaw, na a matu shi a asak hpe ap nawng kau ai, na a hpan madu hte grau sung ai hku hkau lam de nang hpe woi sa wa na matu rai nga ai. Dai ni shi nang kaw na hpyi shawn ai lam gaw, kaga hku hkau lam ni hta galaw ai zawn, shi hte na hku hkau lam hta mung aten jaw na matu re. Karai Kasang hte jinghku hku hkawm sa na matu gaw, gumrawng gumtawng ai hta shagrit shanem ai hpe lata la nna, Yesu hta anhte a man e tawn da ai lam hpe hkan sa ai lam rai nga ai. Anhte gaw Madu a masin hte myit ra ai lam hpe n chye ai mayam ni n rai sai, tengman ai lam hpe na ai, mu ai, hkam sha sai manang ni rai nga ga ai. Dai ni na mungkan hta Karai Kasang hte jinghku hku na hpe nang lata la na kun? Na a matu shi a asak hpe ap kau ya ai Karai Kasang a myit ra ai hku hkan sa na matu nang lata la na kun? Dai ni prat hkrung lam hku nang hkawm sa na kun? Shing n rai, tinang ra sharawng ai hku hkawm sa na hpe lata la na kun? Karai Kasang hte tengman ai jinghku hku hkat ai lam gaw, Yesu a asak jaw ai, hkan da ai ga ni hpe hkan sa nna, shi hte na hku hkau lam hta aram bang na aten hte shara jaw ai rai yang, dai ni nang hta hkum tsup ai hku lu la mai nga ai. Yesu hte hku hkau ai lam kaw nna, asak hkrung ai hta grau nna myit dik lam hpe hpa mung n jaw lu na re. Tsawra ai myit rawng ai Karai Kasang hpe dai ni na aten hta na a myit masin chyinghka hpaw nna, shi hte kanawn mazum na matu aten jaw u. Ya, asin masha nga nna sumru yu ga. Karai Kasang a jinghku hku nna na a masa hpe myit sumru yu u. Karai Kasang hpe nang gara hku mu mada ra ai ngu ai na a ningmu hpe Chyum laika e galai shai shangun u. Tinang a prap hpe myit sumru yu ga. Karai Kasang hte na a hkuhkau lam hta gara hku hkuhkau lam ni hpe nang arang ban ai kun? Kadai hpe ahkyak dik htum tawn da ai kun? Karai Kasang hta kaga hkuhkau lam ni hpe manu shadang ai lam shagu hta myit malai lu u. Yesu a hkan da ai ga ni hpe n hkan sa ai lam ni hpe yin la nna, Karai Kasang a mara raw dat ya ai lam hpe hkam la u. Na a hkuhkau lam hpe rau jawm galaw na matu aten jaw u. Karai Kasang hte na a hkuhkau lam hta aram bang na matu nhtoi gaw dai ni nan rai nga ai. Kaga nhtoi hkum la nga u. Karai Kasang hte hkuhkau lam a asi hpe na npawt nhpan hte lam madun ai hku nna, dai ni hkawm sa nga u. Karai Kasang a hpa myit masin mahkra hte hkan nang nna, ga masha ni hpe san seng ai hte kup tsup hkra, tsawra lu ai chyeju hpe lu la ai tsawra ai myit a npawt nhpan hpe nang hkam sha lu na re. Karai Kasang hte hkuhkau ai lam hpe yawng hta grau manu shadan nna, nang nga sa sak hkrung nga u. Shiga nga mada nga ai yawng hpe Chyoi pra ai Wenyi shi a simsa ai chyeju jaw ya nna, tut e, bau sing nga u ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang madat la na aten bai du sai hte rau, shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai mahkawn kumhpa ni hpe hti shana ya let, yu ngwi shadang, Marip Lanu mahkawn dai, Myi Pri Pru Tim Kabu Ai ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Myitkyina Sara Daw Ginwang Mukawng Jau Aseng, Namsheng mare kaw shanu nga nna, ya Kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra kaw du nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, shawng nnan hpan madu grai a chyeju hpe shakawn let, ngai hpe lam amyu myu hku nna karum la sai, chyeju madu ni rai nga ai, Shi Maji Htu Hkawng, Sara num Cecilia Lang Myaw, Teresa Labang Roi Seng ni yawng hpe chyeju dum nga let, galoi mung ngwi pyaw hkam kaja ai hte, myit mang galaw sai lam ni hta awng dang lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jan Mai Kawng hta shanu nga lai wa nna, ya Loi Je Lawk Manga kaw shanu nga ai, Monica Maran Adim kaw nna, Bumsit Pa mare hta shanu nga ai, Agu Yawsep, Sumlut Yaw Htung, Gu hte kana jan rai nga ai Labang Hkawn Ra, Kasha Adi Sumlut Brang Li hte, kanam ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja let, myit mang galaw sai magam lam ni hta awng dang lu nna, myit ngwi simsa, kabu gara madat hkam la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlim Pa Jau Aseng, Hkanan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Bumsit Pa Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, shawng nnan Madu Karai Wa a chyeju hpe shakawn let, yak hkak jam jau hkrum nga ni hpe karum la nga ai, uhpung uhpawng shagu de na chyeju madu ni yawng hpe grai chyeju dum ai. Mung masha mun mun san san hpe matut nna jaw lu jaw sha, karum lu na chyeju mung, Karai Kasang shaman jaw ya mu ga, chyeju dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jaw Ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan de du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, RVA hta magam gun lai wa sai, Mama kaba Rosalin Tashi Roi Pu, Mama Hpawlam Jan Nan, Mama Lazum Htoi San, Mama Galau Pawm Win, Sarama Hpau Dau Roi Awn ni yawng, du nga ai shara kaw na, ngwipyaw hkam kaja, kabu gara madat hkam la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, myi pri pru tim kabu ai ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Makau wa zingri ai majaw, saw hte san gang ai re law, saw hte san gang ai re law, saw e brang hte n ja dim, brang a salum na, pru mat wa nu yaw. Jan shada shagan nhtoi kabring, ngwipyaw la ai shingnyit hta, saw nang hpat du nga u yaw. Saw e brang hte n ja dim, brang a salum na, pru mat wa nu yaw. Brang a salum hkyen rung sai, saw e, brang a hkrunlam hkyen rung sai, saw e. Rai tim, brang a shawang myit gaw, saw a matu rai, myi pri ai. Makau wa zingri ai majaw, saw hte san gang ai re law, saw hte san gang ai re law, saw e brang hte n ja dim, brang a salum na, pru mat wa nu yaw. Jan shada shagan nhtoi kabring, ngwipyaw la ai shingnyit hta, saw nang hpat du nga u yaw. Saw e brang hte n ja dim, brang a salum na, pru mat wa nu yaw. Brang a salum hkyen rung sai, saw e, brang a hkrunlam hkyen rung sai, saw e. Rai tim, brang a shawang myit gaw, saw a matu rai, myi pri pru dim kabu ai. E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kabaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu? N le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkawng na nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, waya sumri daw ni hte myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam sharawng ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingdawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.